Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste sei entrega motorizada foun ba komandu munisípiu sira. Ba jornalista sira, tersa-feira semana ne'e, loron 20 fulan Dezembru tinan ne'e, hafoin partisipa retiru iha Kapela Polísia Akademia Comoro Dili, Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Faustino da Costa hateten, sei distribui motorizada foun ba komandu munisípiu sira. Ita halo duni antes tinan ne'e remata. Maibé PNTL sei hein tanba tenderizasaun ne'e ministériu. Ne'ebé kuandu ministériu entrega ona sasán sira-ne'e PNTL, PNTL hanesan na'in, klaru ke ita sei halo preparasaun distribuisaun. Maibé antes fim do ano. Motór ne'e hira? Motór hira? 100 motorizadas sira. Enkuantu tuir observasaun husi jornalista Televizaun Timor Post, daudaun ne'e motorizada 100 iha ona resintu Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, maibé seidauk distribui, tanba Ministériu Interiór seidauk entrega ba PNTL. Reportajen Beatriz Belo, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.